wa Mwangi. Onjoria muhaka-ini wa Kenya na Tanzania maugite rĩera rĩa biashara nĩ rĩrathiĩ na mbere na kũgacĩra hatarĩ ihĩngĩca oro ciothe. Makiaria na andĩki a mohoro, onjoria maugite atĩ mĩhang'o mĩhaka-inĩ nĩ cokereirie na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa ũgitĩri kũgacĩrithio wega. Mongereire na kuga atĩ thayũ nĩ ũteithĩrĩirie hanene gũkũria wonjoria mũhaka-inĩ, na oho nĩ matũgĩrĩtie ngwatanĩro ya Kenya na Tanzania makiuga atĩ nĩ ĩteithĩrĩirie gũkũria wonjoria ona makĩria. Upande wote wa Kenya na Tanzania iko shwari, kwa sababu kama unavyoona magari ndio hizo zimeleta mzigo kutoka Tanzania, zimepitia kwa KRA, hapa ziko kwa soko, watu wanametoka Kenya, ndani Nairobi, Kisumu, kuja kununua mahindi hapa kwetu. Na mahusiano yetu ya wafanyabiashara yako sawa kabisa. Nashukuru sana kwa viongozi wetu walioko katika mamlaka wakati huu, viongozi wa Tanzania na viongozi wa Kenya. Tuko na uhusiano mzuri sana. Biashara zinaendelea kama kawaida, hakuna matatizo, hakuna tension, hakuna fujo, watu wako na furaha, watu tunapendana, wa Kenya na wa Tanzania. Sisi ni kitu kimoja tangu jadi mpaka leo. Udugu wetu ulianza kitambo, si udugu wetu wa sasa, na tutakubali mtu yoyote kuja kuvuruga uhusiano kati ya Kenya na Tanzania.